Semangat. Oh, udah dong. Petang-petang ya, kacau. Yo. Alem dong. Ya. Oh. Woi, nunas wewidangan nunas buat semeton sareng sami. Kutuan, kutuan, jangan. Oh, YouTuber ya, karena nak dagang kamera. Nih pasti di channel-channel di YouTube mau nih mau kerja nih. Jangan lupa like, komen, dan silapin. Silapin. Like, komen, dan subscribe. Wih, Mung, nembé ngaturang ayah, Mung. Tumbén ngaturang ayah jejeh dan bangga, Mung. Ini orang sijah kok. Senior-senior mau malunan. Wih, ibu Calonarang, mau kejaran Calonarang. Pak, udah nih, Pak. Pitu. Pak Pitu. Moi, moi. Usan tiang ngepung liak dauhné di Seman Tegas. Oke. Liak, mai ngangin balik Calonarang. Ah, sudah bosan, bro. Masa gitu? Sudah bosan dengan bangké di Pura Samuan Tiga, kata. Tuh, Bo, ada orang bosan, lihat terus bangké matah kan, Bang? Oh. Bah, Bo. Bangké apa, Bo? Bangké asam manis. Bangké rica-rica. Ah, bangké geprek. Oh, bangké samsam. Bang Idang liaké ngaé konten TikTok, ngaé tes kriuk. Kriak kriuk, kriak kriuk. Né ngaé bangga, Mung. Apa né ngaé bangga? Nembé ngaturang ayah pamekasné dini di Pura Dalem Puri. Oh. Piodalan di Pura Samuan Tiga. Padudusan Agung Ida Betara turun kabéh. Wih, gumi bersejarah, Mung. Bersejarah. Pura bersejarah. Oke. Pura Samuan Tiga, ada nih Pasamuan Agung. Samuan Agung. Terbentuknya Kahyangan Tiga dan Désa Pakraman dini, Mung. Oh, gitu. Khususnya dini di Désa Bedulu. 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 Be. Be. Berani. Dulu. Berani dulu. Ah. Oh. Yang penting berani dulu untuk ngayah sing itu. Oh, tepuk tangan untuk Désa Bedulu serasa. Tepuk tangan dong. Luar biasa. Om Swastiastu. Sing nyak kompak, engké. Kurang kompak. Wih. Ore nak malu ngiring sareng sami. Ngiring sareng sami. Iya, ane nyup roko kutang lelokone. Nyup roko kutang lelokone. Siapa jangan lupa ne. Ane ngisi apa? Ane jangan lupa. Ane nyangkol panak, untuk ngulu panak. Wah. Ane nyangkol. Banyak onyang aja. Ane nyangkol panak. Kenah dumun oke. Cing awak-awak ngomong nak. Nggih, sareng sami Om Swastiastu. Lalu mulu-mulu. Bro, Om Swastiastu paling keras. Siapa namanya? Surya. Wih, Surya. Cocok seperti adanya, Mung. Engkén. Sesai medeng-deng di beten Surya. Bro, ayo. Pokoknya semangat. Cang uli di sigi jenang anak. Uli sigi jenang. Uli sigi jenang nak cenik tu kan kayang nebot awang cang ragan dempong. Mainan. Pih, kayang bekelih. Kayang bekelih. Pasti dari polisi. Surya polisi, pasti. Polisi Jenderal Surya. Apa? Polisi tidur kawan. Keras, Pak. Wih, tapi Mung sing kengken, Mung, cang semangat ngaturang ayah. Semangat. Orena mulai jam 8 Calonarang. Puh, cang uling Sebali. Uling Sebali Tegalalang. Jam 4 Pemanus. Jam 4 Pemanus. Mesabunan sing. Ada ya? Terus kita beli sabun musim corona. Kabios, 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 kabios. Ces, mulai. Ces kubur, dipeliak tak, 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 gitu. Oh. Langsung mai ke Dalem Puri. Ya. Ke Dalem Puri, seret, itu negak sangrokin PKK Dalem, PKK Dalem Puri, Mung. PKK, oh, Dalem Puri sing ada PKK. Ah, sing ada. Di PKK Bedulu, Mung. Bedulu, nah, Dalem Puri PKK, bangka PKK. Dewa Ratu alisne, Mung. Engkén alisne. Kengken je pengkolan di Tegas. Engkén. Nyerarit. Tumben man mapayas. Tengkanan, Bu. Kadén cinya abang wedang cang kamu. Apa, Bang Haji? Tremos. Bisang-bisang raga mriok-mriok nggih kadang. Oh, tremos sampai ngau kopi ditu. Aduh. Tapi sing kengken yang penting nyak pekedek pekenyum to ne utama, Mung. Oh, apalagi jadi gumi kewah, no. Gumi kewah. Ngalih gaé kewah. Ngalih gaé kewah. Masa apa dah? Artinya yén banyak odalan kéné, Bung. Oh. Daripada tahun lalu, tahun lalu kan sing ada odal ulian penyakit copet itu. Bungut ci copet. Copet das, copet kebudayaan, raga das, copet sekolah, das, copet aget semeton Balinya bersatu kéné. Gitu. Idang ben raga berkumpul kéné pekedék pekenyum dan gadang sareng sami. Luar biasa, Bung. Angkala pas masa pandemi, liu nu nak nyemak bisnis. Liu karena yén cara jani kan ada odalan. Odalan. Perputaran ekonomi itu ada di Japon, Puci maro dagang canang payu. Dagang canang liu. Dagang bunga payu. Biasanya. Dagang sosis payu. Oh, liu dagang. Liu. Tapi tips banyak sukses sing tawang. Tips semua dagang banyak sukses. PKK bu dulu. Ini ibu-ibu né betén paling bengong tuh, Bu. Bu, nyender pedagang. Tips semua dagang, Bu. Tips, tips. Bungut, cara bejaknya bungut sini. Oh, bungut sih bejaknya. Tips pedagang. Cara pedagang banyak sukses. Cara pedagang banyak sukses. PKK bu dulu. PKK bu dulu. Pedagang hari pertama. Hari pertama, malam pertama. Semangat bangun. Semangat bangun, dah selemah, harus semangat. Kepiting celana bapak. Kepiting celana rabi ya. Celana bapak. Oh, bapakné. Kepiting. Oh. Asal kedis bapakné bat kaja. Yén bat kaja kedis bapakné. Jak daja pedagang. Yén cara jani di bedulu ngajan berarti bukan ubud laku. Bukan beliatné. Oh. Lais. Pasti lais. Lais, Bu, bemani tes nika. Cocok sekali nika. Cocok nika. Oh, hari kedua. Kedua. Kepiting bepok. Kepiting bepok. Bat kelod. Bat kelod. Bat kelod kedisné. Oh. Kelod laku pedagang. Bu pasti lais. Lod laku. Cang bu contoh. Pasti lais. Lod, Bu, lod. Tiganya laku pedagang di. Eh, Bu, baju ungu pasti pedagang. Di hari ketiga nih, Bu, bahaya. Hari ketiga, Bu, hari ketiga, hari ketiga. Kepiting celana bapakné. Oh. Tueng kedebat menek kedisné. Suarga laku pedagang. Ah, do pedagang. Ah, dia. Tuh lu kencang. Bungut sih. Ada jang menek pedagang. Kenang, kenang, Bu, nggih. Oh. Nika dulu kencang, nggih. Awang libur mun pedagang, nika kencang, Muhammad. Bungut sih. Oh. Tapi tonya jadi pedagang, Bung. Pang berputar ekonomi kan gitu. Jadi awak apa namanya, apa lawak mara-mara gitu, kenal lah. Oh, memperkenalkan diri. Memperkenalkan diri. Mau makelod sih, mel-mel, mara sih, goreng cang. Cang, orang ingat masih. Bigerong. Mendesah. Sambil ngantos bangké, Bung. Jam bangké ngantos sih, ya? Yé, liu nak mati jadi papat koné, yo. Papat. Wih. Mau juli ya, Mbak, eh. Ih, langsung ya kremasi, yo. Si Mas Meng. Saya yakin, Bung. Oh. Di seputaran Bedulu, Gianyar, sing ada liak. Adi sing ada liak. Sing ada liak. Adi sih mending orang. Coba ci ngangin ini di Bedulu, di Bitro ngangin. Begitu? Itu orang Cina ngeliak. Engken. Montor lampu merkuri itu bilang jengkal. Itu ngeliak. Wah. Kamu liwat ini. Wow, liak. Lagi sekali, lagi sekali. Mani masuk TikTok liak. Apalagi di Bedulu. Bé mani kebut-but cang lampu duka bocang dajo, dajo memeteng ci. Jak ditu, jujuk ke ngebak ke nge. Itu mulut di kota, mulut itu. Mulut itu mah kena kota gitu. Oh. Bé mani ke abang ke panggung mulut rumah cang ditu ke jang sih. Petang dedat ditu. Macam-macam. Raum, Bapak. Wah. Kemana celuluk nih gini? Penonton. Wih, penonton mong kayak aja ngigel dia center. Penonton tertib deh, no. Tertib. Oh. Ini suba yang ngajak nih, yang madan seni budaya Bali, Bu. Oh, ci tertib. Tertib kan? Oh, ini juga itu, bro. Wih, kadang-kadang ini. Yang kadang-kadang cantik-cantik juga di sini. Oh, aneh. Weh, rayu, bro. Weh, ci sing nawang nih. Iya nih. Bro, jangan tegalalang. Iya. Oh, jangan. Bro, Pak. Ini deh. Pak Vespa. Vespa. DSC. DSC? Pak Ekayana DSC. Oh. Dewata Scooter Club. Treng, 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 treng. Ini apa tuh baca DSC? Apa DSC? Itu sih cara motor Vespa. Ada ya? Awak ci gedé knalpot ci cenik. Itu bungut ci ya. Weh, perkenalkan diri malu. Eh, oh. Weh, cang liu mel-mel, sorry, sorry, sorry. Cang masih ngisap ada. Perkenalkan diri, dumun. Oh, ci dulu. Iya. Oh, cang malu. Om Swastiastu, semeton sareng sami sané wénten mriki ring Pura Penataran. Samandika pamekasé ring Pura Dalem Puri, lugra yang titiang ngaturang pangastungkara panganjali umat, Om Swastiastu, lugra yang titiang memperkenalkan diri, wastan titiang Benol. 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 Titiang saking Sebali, apa artinya? Tegalalang niki, Tegalalang niki. Ada. Sing ada artinya Benol. Sing ada. Cini artinya. Cang ada, cang. Perkenalkan, saudara sami nggih. Yang Kadek Kembung SSN. Berarti ci anak nomor dua. Oh. Oh. Kadek Kembung SSN. Kembung. Oh. Panci kembung. Cang sing ngerti. Ngoni break kita cang orang kembung. Misi titel masih no Kang Wang SSN. Apa tuh? Sarjana Seni Nunggak. Lanjutan aké. Awas bisa masuk. Sing dadi nunggak-nunggak. Oh, sing dadi. Apalagi rerainan kéné, Bung. Banyak rerainan yang ada di Bali. Ada Galungan. Galungan. Kuningan. Kuningan. Saraswati. Oh. Mara gani ngayah setiap hari Sabtu tuh ada odalan tumpak. Tumpak, Bu, ya namanya ya kalau hari Sabtu ya. Tumpak landep. Wih, kejit ibu, kejit, kejit. Tumpak, ugani kan ngayah tumpak landep. Oh. Motornya sarwa lanying-lanying, Bu. Masa? Lanying-lanying ada cing lah keris tomak gitu harus soto nang tuh. Ada lanying-lanying. Ada lanying-lanying bila perlu yang lah ci adi misi kawat berduri gitu. Oh. Otonan orang ngejengit langsung ayah ben. Tapi cang sing percaya yang sing otonan. Adi sing percaya takon bapak-bapak nih sareng sami. Ya tumpak landep otonan lanying-lanying. Otonan lanying-lanying. Bungut mémén sa lanying sana oton. Tolén tuh. Bungut mémén ci apa ci mai sing dadi tuh yang melahirkan ci mengandung bohong ate melahirkan ci mémén ci walek ci. Ibu insan budi utama nggak boleh gitu. Nih, wih, Pak pecalang nih, usan yang rocang di depan. Buka masker, kata. Kata sini. Durung, Pak, kata. Kuping tiang mau tatu, ganti mau masker, kata. Ini masker, bawa masker, selamat jam. Gimana? Kumisnya nyempang, berak kadang Pak Ladusing regane. Si Mara dangké ah. Enggak. Pak, di sini kita ada parkir. Hijau tadi. Wah, dia pejalan kenyal gitu. Bos mengeluh ngatur orang ayah, gitu kenyal plus semangat ada aneh mau. Oh. Oke. Nak tuh mau nyalé ke pura mau nunas hijau, nunas. Di hijau kedek. Pempedek pekenyung contohnya bapak itu. Hehehe. Sudah awang, Bu. Salam apa, Bro? Salam masih baik. Enjoy semua. Woi, apa orang gitu? Cang sing ngerti masih gitu saya nembung cang. Ini sambil ngantar sembangké ya. Cuma bangké, Bu. Pun OTW bangké. Kita undang-undang. Di bangké ke sike. Wayah di dulu. Kau di Balwen sih. Pasti nggak tepuk bangké ya. Oh. Ya, ada galah liu. Liu. Ngibur nanti ke lemah. Ngibur nanti ke lemah, bila perlu panggalang kangin kan di. Oh. Ya, betul. Li, aman, Li. Ngajeng ring penabuh. Mana nabuh? Cekek-cekek gerong aja. Oh, oke kan dibalkan beli kiri audionya. Nah, mulia sih tuh. Sekarang mau gamol, lah kat jadi gumin bedulu. Jenang beselom. Kejimat bat kok. Kompak, kompak. Kompak, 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 kompak. Bang, bang, lu ya, bang, menang, mana cari kan? Nah, jumin, jumin. Asik, asik. Weh. Weh. Lalu mau weh, weh, nyala, weh. Abot lalu weh di gumin dulu. Di lalu weh. Oh, pang semangat penabuh, pang nulis. Masih pukul. Ah, sebenarnya. Mungkin sebenarnya caranya ngigel. Tepuk tangan, Mun. Buat seko angklung yang. Ah, seko gong. Udang selop, coba, bos coba, selop. Coba lu. Wah, maro cang besu toblok bangké nih. Ah. Lén bebrék. Makaca idup benci. Woi, ngolék cang banyu. Bumi Sunda né lo nang orang. Waduh. Ané badangan. Ci mau badang. Yén mau gamol ke pura demen tapel, Yan. Terus sing badang tuh. Inggih. Bungkek. Wih. Apa nih, apa nih, dulu? Woi, mapan bumi gerubuk. Kéngkén cang harus besul pakai gerubuk bumi ini. Aja, aja, lanjutin. Nah, gerubuk, beda pun cang gerubuk. Eh, mriki, mriki, berapa banyak? Eh. Bumi gerubuk niki koné. Niki penonton, menang dulu nggih. Yo, ngabur ke tengah nggih. Niki wénten Kelayu Sekaran niki, pedang-pedang diri niki. Beliauné sedih niki. Dumugi amor ring Cintio niki. Wih. Yo, yo.